Еще один огонь! Восстановление на лодке, повнимательнее! Принял! Огонь выстрел! Есть попадание! Lagi-lagi sekelompok tentara Ukraina yang berkumpul di dalam parit menjadi sasaran empuk militer Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 30 Januari 2024. Tepatnya di arah Kupianski, wilayah Kharkov. Angkatan bersenjata Rusia menghancurkan seluruh unit angkatan bersenjata Ukraina yang sedang berdiskusi di dalam parit. Sebelumnya, sejumlah prajurit dengan penanda warna hijau itu tidak menyangka mereka akan diserang, dikarenakan mereka tidak melihat sama sekali ada gerak-gerik dari Rusia. Tak butuh waktu lama, serangan langsung diarahkan ke kelompok musuh. Tentara Rusia kemudian berteriak setelah sebuah peluru menghantam parit angkatan bersenjata Ukraina secara akurat, seperti yang terlihat dalam rekaman. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Прямое попадание, 200, 300, бегут. Прямое попадание противника. Убегают, раненые, выползают с позиции. Выползают с позиции совок, как принял. Еще один огонь! Восстановление на лодке, повнимательнее! Принял! Волков выстрел! Волхов, да. Один огонь, блин. Есть попадание! Противнику! Убил всех! Еще один огонь, еще один огонь. Прямое попадание в группу противника. Прямое попадание. 200, 300, бегут. Прямое попадание противника. Убегают, раненые, выползают с позиции. Выползают с позиции совок, как принял. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.